Ini mengusung tema Samudra Baniaga, perniagaan bahan. Sebagai gagasan utama KMI, diawali dengan seorang putri berpakaian adat khas Kabupaten Buleleng, membawa papan nama kabupaten, serta diiringi oleh penari ikan kecil-kecil sebagai simbol segara, dan ikan juga melambangkan keberuntungan dan kekayaan. Buleleng Regency, under the leadership of Acting Regent Iketut Hadjana, embraces the theme of Samudra Baniaga, or maritime trade, as the main concept of the Bedaya. It begins with the princess dressed in traditional attire of Buleleng Regency, carrying the Regency's nameplate, accompanied by small fish stands symbolizing the ocean altogether. Fish also represent luck and wealth. Hadirin, untuk mengimplementasikan tema Segara Kreatif Prabadika Sandi, Samudra Cipta Peradaban, Duta Kabupaten Buleleng menampilkan 3 materi pokok, yakni Tari Pancasila sebagai maskot Kabupaten Buleleng, garapan kreasi nelayan, dan tematik dengan tema Segara Baniaga. Tari Pancasila diciptakan sekitar dekade 50-an. Tarian ini merupakan bagian terintegrasi dari fragmentasi Puputan Margerana, karya Ketut Merdana, seniman asal desa Kedis Buleleng. Excellencies, ladies and gentlemen, to implement the theme of Segara Kreatif Prabadika Sandi, the ocean of creative civilization, the representative of Buleleng Regency present 3 main elements. Pancasila dance as the mascot of Buleleng Regency, a creative performance depicting fishermen, and a thematic segment revolving around the theme of Segara Baniaga. Tari Pancasila, this dance was created in the late 1950s. It is an integrated part of the fragmented Puputan Margerana created by Ketut Merdana, an artist from Kedis village, Buleleng. Philosophically, this work is meant to celebrate the spirit of independence through the ocean of creation and artistic innovation without boundaries. The company Small Gamelan Ensemble, or display, consists of the Wayang Gam Play, traditional Buleleng style composition. Selanjutnya garapan kreasi nelayan, karya barisan nelayan dengan membawa dayung yang menggambarkan para nelayan sedang mengangkut barang-barang dagangan dari tengah laut ke pantai. Gamelan sedang ini untuk mengiringi garapan kreasi dengan bentuk gamelan teropong andang yang sering digunakan untuk mengiringi pergerakan dan upacara belas di Buleleng. Namun teropong andang kali ini dilengkapi dengan alat-alat perkusi lainnya seperti kendang cincin, tawa-tawa, reog, dan gong. Excellencies, ladies and gentlemen, we are now watching the Fisherman Creative Composition, and this dance depicts a line of fishermen all carrying paddles who are transporting their merchandise from the middle of the sea to the beach. The company Gamelan Ensemble for this creative composition is in the form of trompong and gamelan, which is commonly used to accomplish ceremonies and the monastic procession in Buleleng. However, this trompong and is equipped with the other percussion instruments such as kendang, jimbe, tawa-tawa, reog, and gong. Segara Baniaga, Pura Pabean yang terletak di area Pura Pula di Buleleng bagian barat. Kata Pabean sendiri diperkirakan dasar dari suku kata Bea, ilmu di awal Rempah dan aturan air, sehingga Pabean bisa diartikan sebagai tempat aktivitas yang berhubungan dengan pengenaan bea cukai bagi para pelanggar yang membawa barang dagangan ke Bali. Pura Pabean merupakan bumbu untuk menari Dewi Ayu Ani Mas Subandar, atau dengan sebutan lain Geryopon Codewi. Ida Batara yang memiliki Pura Pabean dulunya berasal dari Jalan Solo, kemudian hijrah ke Madura, sampai akhirnya tiba di Bali di tempat Pura Pabean sekarang. Segara Baniaga, Pura Pabean located in the area of Pura Pulaki, is a part of Western Buleleng. The term of Pabean is believed to be originate from the word bea with the prefix pa and the suffix an. Therefore, Pabean can be interpreted as a place related to the activities of customs duties for sailors who bring their goods to Bali.
Pura Pabean is dedicated to Ida Betari Dewi Ayu Manik Masubanda, also known as Giri Konco Dewi. Ida Betara, who is enshrined in Pura Pabean, originally came from Solo, then migrated to Madura, and eventually arrived in Bali at the current location of Pura Pabean. Pura ini menyimpan kisah nostalgia persinggahan atau sebagai pelabuhan bagi pelaut dari etnis luar Bali seperti beberapa abad lalu. Dalam perwujudan visualnya, pura ini memasukkan pula unsur-unsur religiositas agama Hindu, Bali, Cina Siwa Buddha, Tao, Konghucu, dan Islam. Adanya peliki-peliki yang bernafaskan beberapa keyakinan atau kepercayaan ini membuktikan adanya perkawinan kultur wujud arsitektur Pura Pabean ini. Ladies and gentlemen, distinguished guests, excellencies, this temple holds nostalgic stories of the children and harbor for the sailors from the non-Balinese ethnic groups several centuries ago. In its visual manifestation, the temple incorporates elements of religious beliefs from Balinese Hinduism, China or Siva, Buddha, Tao, Konghucu, and Islam. And the presence of different shrines reflecting various beliefs of faith is evidence of the fusion of architectural forms in Pura Pabean that represents a cultural marriage. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, now western part of Bali, Jembrana Regency. Ya, Kabupaten Jembrana di bawah kepemimpinan Bupati, Tindakan Laut dan Wakil Bupati